Fáilte Road chuig an bagcraile seo ar www.isféidirleat.ie. Sraith a dóigh Agallamh don Nuacht TG4 ag seachta clog. Dúirt tú na nótaí a héana leis an bagcraile seo faoin nasc an trap Pictiúr gábhalas a dóigh ar an síomh. Bhíodh an trap Pictiúr os de cór fadas atá tú ag éisteacht leis an bagcraile seo. Slide dó. Pictiúr a héin san ionad siopadóireachta a dó a clog ina sí ag ligean iscíthe. Slide 3. Abertí siimplí do Pictiúr a héin. An saharn a bhí ann. Bhí pádraig agus padar ag siopadóireacht san ionad siopadóireachta. Bhí sé a dó a clog san iarnóin. Bhí an bheirt acu ina sí ag ligean iscíthe. Slide 4. Fórbairt fóchlóra ar Pictiúr a héin. An saharn a bhí ann nuair a chuaigh beirt dratharcha pádraig agus padar ag siopadóireacht san ionad siopadóireachta. Bhí an áit plódatha le daoine agus bhí rogha arsing siopaí ann. Thart ar a dóchlog, bhí an bheirt acu spínta amach. Hí siad síos ar feadh tamil bhig chun iscí a ligean. Slide 5. Pictiúr a dó. Iriseoir agus fear camera. An raibh gaeilge acu, bhí siad sásta. Slide 6. Abertí siimplí do Pictiúr a dó. Bhí iriseoir agus fear camera ó TG4 san ionad siopadóireachta ag an am céine. Chúi siad saoil chuig na dégóirí. Chuir siad ceiscearthú, an raibh aon gaeilge acu. Bhí na dégóirí sásta cúpla ceist a ragart. Slide 7. Fórbairt fóchlóra ar Pictiúr a dó. Gan mór an mhuile, tháinig iriseoir TG4 chun maith na fear camera a nabhail chun labhairt leis an dégóirí. Bhí siad géirí áil amach an raibh aon gaeilge ag na dégóirí, agus an méadis sást Agallamh bhí dhéanamh os cóir an camera do Nuacht an léi sin. Bhí sim acu ina lehéad, mar sin déantaigh siad leis gan mór an drugad. Slide 8. Pictiúr a 3. An raibh daoine óigeas sunna sa lá atá aniu. Tuairimí na naoine óige ar an ábhar. Nuacht ag seacht. Slide 9. Abertí siimplí do Pictiúr a 3. Bhí an tuirseoir i ggéirí áil amach an raibh daoine óige sunna sa lá atá aniu ann. Bhí tuairimí na naoine óige ag teastáil mhaith. Bhí an taglamh seo do Nuacht ag seachta clog. Slide 10. Fórbairt fóchlóra ar Pictiúr a 3. Dúra leis na dégóirí go mbeadh an taglamh faoi héal daoine óige an lé inniuh, agus bhí cén chuí a mhaíonn siad san foioi. Chomh maith le sin, bheadh seansig na dégóirí a dúirmí féin a nóachta go neamhbhailh ar an gláir. Cuir a tús leis an Agallamh agus bhí scetamíní ar na dégóirí. Slide 11. Pictiúr a 4. Jackar puist áil, aspa airgid, tuismitheoirí a chur isteach air, ag caint faoi chórsaí scoile, am séir, bíam maith, saol sosialta iontach. Slide 12. Abertí siimplí do Pictiúr a 4. Ceap pádraig go raibh sé Jackar puiste áils na léitheanta seo. Bhí aspa airgid ag daoine óige. Bhí tuismitheoirí a chur isteach ar mhaire, mar bhí siad ag caint faoi chórsaí scoile an tamar fad. Ach, ar an lámh eile de, bhí am séir, bíam maith agus saol sosialta iontach ag daoine óige. Slide 13. Fórbairt fóchlóra ar Pictiúr a 4. Thosaigh pádraig ag caint faoi aspa post an lé inniuh go háirithe do dhaoine óige. Agus labhair sé amach faoina éifeachtaí a bhaineann leis sin ó thaobh na heicneamaíochta de. Labhair maire faoina tuismitheoirí. Uaireanta
cuirtar an umar go brú gcuine oige ó heh cuasaí scoile de. Con rumíocht a chur san Agallamh, leabhar peadar amach faoi na buntáistí ina measc siúd, am sir, bíam má agus saol sosiálta iontach. Slide 4, Pictiúr a 5. Cén tom a bheith an nuacht ar siúl, hata, tíléine, TG4 súl eile. Slide 5, Abertí siimplí de Pictiúr a 5. Bhí ceist ag maire ar an iriseoir. Cén tom a meach nuacht ar siúl. A nuacht go seacht an freagar a fórsí. Fuair na dégóirí tíléine agus hata séir an aisce na TG4 súl eile scríofa orthú. Bhí átas an domhan orthú. Slide 6, Forward folklóra ar Pictiúr a 5. Dífrig maire den iriseoir cén tom a meach an nuacht ar siúl. A nuacht ag seacht sa an tiriseoir léi. Tugad tíléine agus hata TG4 don verticú. Bhí átas an domhan orthú agus bhí slí tnú go mór leis an nuacht an tróna sinna eicáil. Slide 7, Pictiúr a 6. Mam, dad, pádraig, peadar. Cheap sí go raibh siad anmhaith agus spéisiúil. Níor aontaigh séaló. Slide 8, Abertí siimplí de Pictiúr a 6. Bhí mam, dad, pádraig agus peadar ag fechan ar nuacht an tróna sin ar 7 chlog. Cheap mam go raibh na tuairimí anmhaith agus spéisiúil. Níor aontaigh dadló nuair dúirt sé go raibh siad faoi bhrú. Slide 9, Forward folklóra ar Pictiúr a 6. Bhallaigh an teaghlach ar fad timpeall na telefíse don nuacht an tróna sin. Ní raibh sé fada go raibh na buaclaí ar an telefís. Bana quet as mam, ceap go habi is a bhí na buaclaí. Ceap mam go raibh siad anmhaith agus go raibh tuairimí anspéisiúil acu. Níor aontaigh dadló áfach. Níor ceap sé go raibh siad faoi bhrú, mar ar an seanachal ní hagann cíl rihís. Slide 10, Ceistena. Slide 11, Ceistena samplacha. Cá raibh na buaclaí sa céad Pictiúr an seo. Cé a tháinig chun leabhartló san ionad siopadóireachta. Cén topic a bhí á clúdach san Agallamh. Céir iad na buntáistí a bhí ann chun a bheith a dégóir, dár leis na dégóirí. Cad a fuair na dégóirí séir an aisce I ní an Agallamh. Cad a ceap mam faoi thuairimí na muaclaí. Sin deir an ceachta, gur a míle maith agat agus go neamhraigh go geal leat.